Obuhingi n'oburiisa nibukuhikibwaho Ankore Coffee Producers Limited hamwe na Champurisa International Limited. Omu buhingi n'oburiisa eriizooba tuza kureba aha Okuhinga orutookye. Uganda omwaka gw'2019 obahereruka okukora okucondooza ekaba neshohoza tanizi 54,000 n'okushobamu kandi ebitookye byingi nibiba nibiruga omu district y'Isingiro. District y'Isingiro niyo erikusingayo okushohoza ebitookye. Omu bwire bw'ebitookye byaba byezire ebiroore ebirikuba biri ahagati ya 40 na 50 nibyo birikuba biri omuri Isingiro buri izooba birikurondayo ebitookye birikubitwara Kampala hamwe na district ezindi ezikuba ziine ebitookye bikye kandi buri kiroore kiba kiine ebitookye birikuhika 350 ekirikworeka ngu ebitookye ebikuba nibiruga omu district y'Isingiro nibiba biri bingi. Eriizooba tuza kureba Francis Mbagaya omuhingi w'orutookye omuri Isingiro naruga omu kyaro kya Rwamuvuga Kyarugaaju Kabingo Isingiro. Aine orutookye oruri ah'itaka rukwingana hiika 20 kandi buri kwezi natema ebitookye birikuhika 6 byaba byezire. Francis Mbagaya natushoborra aha bwingi yatandikire kuhinga orutookye. Kyandetire okuhinga orutookye family yitu okuragire kukura nturuga mu za Rwamparokwe nkareeba ngu akatari ebyokurya kandi kunashikiramo muri Isingiro natandika kukura nareeba ebitookye kagurwa omurimo murungi gukurafukiza abantu sente abayeba byine kandi yani babitungamu sente aza nyowe kija kyantwarra obwire butagira itaka konko mukora kwanje kunabe nkora kitekateko kyaguma kyenda ngu mpinga orutookye kyandetire okuhinga orutookye. Mbwire obwo akariho omushaija wakana bamweta Ryeza byarugaba we bari abahingi munonga b'entookye n'ondijo omushaija wakama weta Fredrusisi na Mutwazi aho kwankandeba motoka zikwija zikushikira abantu abo bashatu kuguraho ebitookye kandi baba nibo bantu abashomesa abana kandi baba nibo bantu abariisa murungi batunga amafamu bagire ebintu by'omugasho munonga nanye kitekateko kyaguma mu rutookye kuja mpinga orutookye nakubona sente. Nagira ngu okuhinga orutookye omuntu aine kugumisiriza we hati aine hiika 20 konka ngu akatandika na hiika 10 kandi akahingisa ekimotoka ngu nikirungi omuhingi yaba nayenda kuhinga orutookye ahantu hahango akozese ekimotoka ekirikuhinga ngu nikimuyamba okuhinga ahantu hingi omu bwire bukye kandi ashohoza sente ngi. Okutandika kunatungira omwanya namara kwijaho mu mwanya ogunagambira gwa Kyarugaaju natunga omwanya nkizira ebintu bibiri nkanyenda kuriisa n'okuhinga orutookye konka kunashikiremu nashanga eryensi y'omushana munonga orutookye nabanza kutiina kuruhinga baguma rumanya ngo orutookye waruhinga ndukuka ndugera ky'omushana ogurutera konka nasharamu nahinga ntakaruhingire hine kunashikira namara kuturamu nagire ente so twagira mu daire farm mu Nyamsindi daire farm twaba bembezi omukuru w'ihanga ya tractor kiyatire tractor cyandetero mutoma gwo kwija kuhingisa tractor ngo mpingire byokurya eka yanje n'abantu bona base kutunga ibyokurya nahingisa tractor tractor yabone yatanka kumukora mirimo nabanza kuhinga ebicyuri umwanya gwo nasharuresha nka 800 z'ebicyuri tunakomaho nagumiza munahinga n'emondi nabo muhingi w'emondo munonga abantu buzima nahinga kimwe mumondo munonga nshaho nkarukaga sharura nabona musente kunagarikiro rute ndijo kuhinga emondi zafakatare zajunda zasisikara munonga najya ntishemere kuhindura kandi akuhinga najya tukampinga orutookye
natandika na hiki 10 nazitaho zaba nunje nagaruka nayongeraho 5 nayongera izindi 5 nazo muhika 20 hati nizenyemerire ishahije kubona naruterize urwarire rubonize hati nduntahiza uwe omukutandika okuhinga orutookye akabyara ebisiiku ngo habwo kuba ebisiiku nibizaara ebyana byingi kandi birahuka kukura. Emitumba nkagiha omu bahingi bagenzi banje nkanza ngarama nyitunga y'abahingi bagenzi banje bampa ebisiiku mwene nkambyara ebisiiku batuma ebitookye ebisiiku byasigara ebina binyaho ki nyaho embibo y'okubyara mwene ko kwana ebitookye birungi nobyara ebitookye bya mushakara obyara za kibuzi obyara mwene ebitookye byine ki biba biringwa biba bihangwa namwe ko twashyira umutookye nakwereka noza kureba ebitookye ko bikungana uko biri ubuhango bwabyo embibo nigina binkira kuhinga kahinga embibo 3 yakindika kibuzi na mushakara nakitengwa nazo nungi notimbe kina cyo kwingana futi 3 ahansi na nahi 3 wono mu kisiku ikisiku cyo ko kitamu kikafa cyungizara abana bingi kizara abana bingi nk'abana nka mukaga ati uyihamwe imitumba yo kugira ki utandika kuyihamwe imitumba yo rukwetaga ati ikisiku kigabanya kijunda imitumba yawe gira ki kankira kano kuhereze ndije mitumba kubyara handi iki kisiku cyazara imitumba mukaga yo nono yenda ho nk'ebiri dere no gihoza kubyara handi hato mutumba kumara kukura rwarete byana ati uyihamwe imitumba yawe yo rukwetaga imitumba 2 ninge 3 yekiri notandika n'imitumba 3 mwene wano kitandika umutumba guza side na side kugira ngo igire space 3 gihamwe atoza kugibyara ako wano ende mbibo yo kubyara no kuserekitinga muta ngate kanzwe ngo nabyaro kangwite mwene kufutandika uti kuhinga orutookye rwako baruti ko kwanora ngo orutookye rubonere noteko kubanza kurukunda noteko kuronda ebinyansi wamara kwika awirobwe mitumba ya wara wagibyara yahika size nungejo hati noronda ebinyansi otebe ebinyansi obireta oyarra omutumba nkogu oguma no guhingira mu rubaju no yimusitaka envire kigwamu itaka ryoroba konka harire so yo ogungo mu rutookye kandi urukuraje munonga kuko kureba orutookye tarumaniwe kuyomani wizire muhati ekazamu abo kugira ngo tukabona n'amashage nkoko atumuhinje w'urutookye ayiwe ko muhinje nakwegaho ki ingana iwe n'urunozi nakureberaho ikirya aha icyo yine cyo mutano abandi abahinje b'urutookye umunsi munoba kwano bagenda mu rukugo number 1 ekine cyapa kinatungire buri wo muko banagenda bajyangwa rutookye rungi owambagaya kana nabo kwende bitookye birungi abashubuzi bona nibije wambagaya mbakimanye kandi no yiha musenta abo kuba buri 10 mu rutookye omu irwa kastegero buri 10 n'intema bitookye 200 n'intemero 10 tema bitookye 200 no yiha mu kikuzire sebitookye 200 mbitunda bichike biro 20 ntema bibindi bitookye 200 bichike biro 30 ntema bibindi bitookye 200 so mu kwezi orutookye ndumpa bitookye rukaga kandi ruguma rurungi nano kuri sawa abakozi banje tunga mu sente zo kushomesa abana tunga mu sente zo kureberera eka yanje tunga mu sente zo kurema imirimo yanje ku muntu ni nkusima kubornanye aha program y'obuhingi n'oburisa nyine Francis Mbagaya kandi turi omuri Rwamuvuga omuri Isingiro ariyo natugesa akuhinga orutookye enyuma aho tube twamurebere ari kuri senkoko kandi nagumizamu ahinga orutookye ori ahika 20
zitaka katuhumureho konkani nkuzi ngo abacampurisa International Limited abantu bateka musente nibakora ekirungo echa Hendrix Concentrates eki no kitabura ombyo kurya byenkoko hamwe na nombyo kurya ebyempunu zikuhereza inkoko zikuhereza amahuru marungi empunu nazo zigomoka zikuhebyana byinji kandi birungi tuineyo naba Ankore Coffee Producers Cooperative Union abarukushangwa kabohe omurishema aba nibarebuza omutindo gw'omwani kandi bagarika bagita abahinji b'omwani bona omuri burenge rw'izoba begiteho wabori omuhinji w'omwani katuhumureho tugaruka program no buhinji no burisi mukubyara mutumba nkayine motoka nyine tipa yanjye yafamu aha inabe nk'ebisiku hato umuntu unabe mpereza afite imbikina cyo kutamu mutumba ogwe tukatwikirizana kugira ngo ikindi kintu kitimba yashingiye rukumi kitimba no kutamu mutumba gwanje so nka mukutandika mu project yiginza gutandika nkayine miliyoni zanjye 2 natandika project ege y'urutoki konka mwene nche omurutoki umwe nkayine n'ebindi bintu kuhingamu habarumu nk'emondi ngubuzamu nimpingamu nk'emondi ntamu nk'ebicori abuko atinda bihire mu mundu guma na nepimba kampinga mwenu bikabinyamba afamu ejo kuranguna ko rutoki uru kongo mufutana kanyonka nyina 2 konka kari munezinde zabeze gomunki umusirigina bemapi Francis Mbagaya nagira buri muntu hona ahari nabasa kwinga urutoke ahabwo kuba ebitoke byine akatareka hango mwene itakari yo kuboyine ndiyo kuhereza cyo rakore ato muntu nkabe na muhabura ngo yayi nitakari watandike na hikitano zimkoraje abo kwa futandika na hikanche takwizaganyirwamo naje kushanga ine bitoke bice babembuze motoka yije ashanga ine bitoke nkabiri 23 ate motoka yije bamuhingure konke motoka yije mushubuza akashanga wine bitoke 200 na sitama hawo mukirizana mwene umuntu yatandikira mu hikitano nubwo yakubena hingaje imkono najikoze najikoze hikitano nakoze mkono kongana tractor tabakuzisera abo ko waza kubara abantu abakoze mkono ne bakuteganisa muno contract yo kugikoza mwene yimusitaka ebinyasa hansi ekoraje munonga kikabe kirungi waza kutandika okusa tractor kumukizita keri tractor hikakitano no jano kitamusente zikuna hikane nshirinje mutwari 10 ikemo mwene hikitano ni mutwari 50 muno wakoze tractor nafuna kandi waza kosa abakozi tokushikira tokubasa kucingira nabwire ngo wakisimurundu gumu abo kugira ngo umukozi naraha konka tractor tikara kikabe kiricunjwa wakoza futandaka atandikisa tractor emukora abasa kuraka kurugayo ebyako banahinga no kugendera umubwire kubasa kore ikintu kikikaje no mundu kumukikakora umundu yahise tractor nabari beta ortocho mukutandaka kurukuru rwatukira urutoki kinamani nduba nobota kutegana munonga nduba tukine mitumba mingi yo kutemano yariza hansi nita kandi bari cyurubi konka kuruko ko mukura digere bisiku ndubandi yenda ngwita keri ugumo ohingemo utunge forogo ohimutse yita ko misho kandi urwarire urenko nyenyema nuko kwihamo urutoki kagumize mu rwinamana ko ruko kurreba bite ko gumano kunda munonga abutaza mu mwata kandi ko kurrebera ndwine nemino mwendije cyenda ngo runde miti yo kwate bitoki abo kwebitoki nibije babango bigira umuyaga abiyeremera ubundi birgayo cyendo boyine nyemyezo kuzikwate miti nana kikabe kiricyo no munta aharutokiro ahinga himiti ikibira kubasa kutunga guma ko kufite kuyamo imiti yo kwate bitoki bi akiyetoroze agire imiti yo kwetoroza yo guma ni hamwe imiti yo kumukora
mu bitoki bi emitati ngine Okuhinga orutookye nakwatanisa n'omukazi we hamwe n'abaana. Noteeka okukwatanisa neka otakwatanise neka ekintu ukabagira ngu nekyawe wenka tikikabaho habwokuba buri omwe ashemeye kuba nakikunda, omwana akukikunda, omukazi ari kukikunda n'omukozi ari kukikunda, mwena mukakunda ekintu ekyo habwokuba neri etaasya yeka mwena habwokuba sente kuzikurugamu buri omwe aba nazireeba ezarugamu tumanya tuza kukora eki, ntwenda kugura mwente, tuza kuhera abaana omu mashomero, ntwenda kubagura ebijwaro, ntwenda kukora eki, ntwenda kugura amashita ga motoka, ntwenda kukora ebintu ebiboniize haka. Kandi omukazi we nagira ngu enkwatanisa niyo etumire baba abahingi b'omutaano ab'orutookye. Bwenu itwe tukeetaho nyine emisiri endiijo y'inkuhinga nk'ebihimba naki konka tukeetaho buri Rwamuvuga twine kwena famire yoona kukyera omu rutookye tukwatanise n'abakozi abokuba mbarukuramu abatuuramu abokuba tutarukozire tukufuna byokurya habwokuba n'abakozi wabareka bonka ngu babe nibo barukora bonka nibaheza baza omu mizaano habwokuba oine kubaza enyuma kuranga ngu wabazamu eki bakukora wakireeba n'obutantuzamu kukora nabo Rwamuvuga ubwo ntubantu bakwasa omu kukombera konka n'abaana bakora amazaho bagandi oine kuzayo kuba monitoringa kureeba nibakora habwokuba hiine abokubiiha bakadoginga okimubuuza oti nookora nkayo okashanga atariyo mwena oine kubaza akagyero kareeba nibakora twine kubakundisa ekintu habwokuba baba batamanyire ngu sente ezibakuryaho ezibakutwara y'ishomero niziruga omu rutookye omu niho wakora kubi biine kukora nibamanya ngu biine kukora orutookye habwokuba nirwo rukubabiisaho school fees nimwe kuruga na munonga nk'omu bwire bwa covid omu oba bari haka waawe oine ebyokurya nooba oine obugiiga habwokuba nooba otakuza kushaka kuza kushohoza sente ngu oze kugura emere weiniire emere mazima nooba oine esente habwokuba tokakora mu nshaho ngu nooza kugura emere ogyeiniire mwene mpabara abahingi bakore munonga bagire ebyokurya. Mburize Francis Mbagaya aha ntaasya y'orutookye kandi oku nikwe arikushobora. Kuba ebitookye nabyo nibyekora ebeeyi nobaasa kushanga omu wiiki ezibiri nkatumwe n'obwire obu hati biine akatare ebitookye hati turi aha mutwaro gumwe n'2,000 kandi hariho obwokuza omu meezi agandi nk'omu kwezi kwa kane kwa kataano kwa mukaaga biba bingi munonga oshanga aho kandi ebeeyi eri hansi konka obwire obu turi aha beeyi nungi tutungamu esente nibiba biri bingi burya konka bikugura nkye hati nibikye konka kandi biinemu akabeeyi k'omukyengye hati nibwo bitaro konka kubikuba biri omunanka omu bwire omu season erimu bingi nimba nintema nka 300 bishatu 5 10 konka hati eshaaha egi ntema 218 konka mwene biguma omu 2 mwene konka omu kwezi kwaza kuba noshanga otemiremu ebitookye 6 hati omu kwezi omu rutookye omu nitubaasa kutaasyamu miliyoni 6 omu kwezi omu rutookye muzikurugamu. Hika 20 ezi nazireberera arikukoresa abakozi aba buri izooba omwata gw'abaguru mwingi hamwe n'abakushashura buri kwezi kandi natushoborera okwa basize kukora. Twinemu abakozi bana bokuguma mu bwenu abo hatari mbarije bana mwena bokuguma baturamu batarigamu kuranga ekitookye kitaaga empagi ekitookye rero waraganda wenda kwihwaho akana k'omutumba kariho abo bana baturamu konka twine abandi abokutemera ebinyansi ebikutamu omu habwokuba buri kwezi noteeka kukora budget y'okugira ki kugira ngu haba hariho omuntu w'okutema ebinyansi ebyokutamu habwokuba buri kwezi noteeka kuba notamu ebinyansi habwokuba tokarwarira omurundi gumwe mwenu buri kwezi naneze ebinyansi ziba ziriho so abakozi bana nibashashura 6,000
deni nyinemu ababe abokutema ebinyansi nabo nimba mbine mu contract yawe kutema ebinyansi mbantemere ebinyansi bya miliyoni mu buri kwezi yokutema urutoki omwe ngaruka ngeramu okunanka okukuramu tukonya abokuba tikwatowe okukora otura mu rutoki omwe na kimiteekyo nkagaruka nkamugita omu nkonya nawe nyine mwogo guma nakora obuntu mwogo nagaruka nteekamu emitwaro nka 20 so ndeba ngo miliyoni 2 buri kwezi nimba nisashura abakozi mu rutoki omwe okubika ebihandiiko nakyo ni kikuru omu kuhinga kandi Mbagaya nagira ngo kuhandika entasya n'enshohoza kimuhwerire kihango kumanya uko urutoki rwe rukumukorera omu kutandika twine ekitabo kitwabeteekamu sente tubumanya ngu tutiramu sente ziti kandi buri kwezi ntuba tumanya abakozi bomu rutoki kandi tumanya n'esente zitunzire kutushanga ngu ebiri 10 mu kwezi okwo tuba twate ebiri 10 by'okutandika tutema mu rutoki 200 ebitoki batwire shiringi 8 tumanya ngo egyo ni miliyoni 1.6 okwo ruto ya kabiri yo 2020 kandi kuba batwire kana urushanga batumutwara gumwe na 10 tumanya ngo atwo twagera miliyoni 2.2 kandi kukibona ifa tushanga ngo bagaruka batugura umutwaro hatugita dirutwiho no kusigaza iziko nk'ibitabo biruho twandikamo kwena ngo kituyambe abana barebe kikurugamo ningo muntu wena amanye ikikurwa mu rutoki abase gukunda ntemera umwendijo igupinji amanguru mu sente nyinshi Isingiro eyine kizubu cyo koma Mbagaya ekizubu eki agerezeho kucyorwanisa yakura amizi yagato mu rutoki agamazireho miliyoni 15 bitu nagira ngo akine kizubu ahabwo kuba amizi tegakumara mwe n'umushana gwaka munonga aza kukwaka kitagisa ngo base kushikera aza mwe n'amizi kugatimba kugira ngo tungamizi go kubasha kushikera urutoki ninga desiyaho kiguma namwe kanje zo kureta utizo mu mushano wo kurandurebe karti namwe no mutishikize nzuri ishatu nzizigwira mwomo ukakanye namwe tupiro turi mwomo mu rutoki omwe uko kurandurebe karti konka cyakubeye kiri kirungi nkibasi ko muntu kagizire damu government ngo kwatro mu bantu abahinja abandi mone kwerera irrigation ubasa kwingaje aine ekindi kizubu cya Kajunde konka nagira ngo wabo muyonjo Kajunde nujurwanasa nchendo buyonjo omuntu owana kuyana manyangu izoberi azafutema emitumbe yakubera umwe rwire ya Kajunde ateme beni yatema yonki izoberi aginike mu beni yareba agiteme agite hamwe gizice mangu yakora umurimo go kuzika Kajunde atakora ugundo umurimo kandi izoberi ndikaye mukanaza kora mu rutoki areto gundo muhoro guriye gundi inga guriya goze abonogaruka kugera ki za kutandika kurukundo umurimo gundi unkataka shanga ari umutumba gurwire atereka ngutembe kandi ngumize muninkora nobano ikanyisiza Kajunde konko wakorecho Kajunde no gibinga debasa kuba mukonka nebanki nebera umunci neza munci etera umukonka abo kushanga abakozi tukastama twikirizana izo kutantuzika Kajunde kazitaka kore kindi imyaka nkebiri inakwe nitekateka yimfutamu n'abana bangi ninyenda ngo myaka nkebiri iki kitoki kibagura shiringi omutwaro nkabinyenda kibikira nkamitwaro ebineceka kurgira itaka litukuri no kuzika mu bisiko system istandikire nkabinyenda kizamitwaro ebineceka kandi ukuhinga na nembibo nkibiruzonga zitari ntabure kuhinga embibo ibiruzonga umuntu wakwijamisho gamworeka akashanga ibitoke nibyari kwende gisaize ejo bane kibuzi ubane za mushakara amatato bwo ninza kubiyankaye umuntu okeziri wambaga nindaze kuhebitoke ebi nkwetaga ebi mwene cyo myaka ebiri nki tukwenda kuselectinga mu mutoke omutukakora ekyo Francis Mbagaya na habura abantu abakwenda kuhinga urutoki tumo mukereza abo kutureba urutoki n'umurimo murungi munonga to gukora hare kandi ubwine sente kandi buri kimwe cyona umubuhinji urutoki ningira buri umuntu tungire we nabe na imyaka y'inasiya
nasi emyaka 28 omu nsomo konka ndebera abantu abahingira orutookye nibo barye nibo biine amafamu nibo babiregye nibo baherire abaana omu rutookye ahabwokuba nizo sente zokubona mangu utagira futere mukono ahabwokuba oine orutookye kikwetaga n'okuza kuronda esente mushino oronda zaki omu 2010 warukorera budget ngo nubundi agume nintemamu nkyetaga kuza kuronda esente mwena omuntu aine akataka ke ahingemu orutookye mwebare munonga natushemererwa munonga kureba ngu nka TV West nijo omu mwanya omu kwija kureba omuntu wenyuma ngo emucewe mbuze uko kugenda ensiku kutambura ninga ebizibu bineyo tutwashemererwa munonga kukirimwa bija kandi aho kwa mwatoreka ekintu ky'amaani nabo kwa baturebera aha bakareba abantu ngo bastayira TV West ija kustayira ndiya buri omwe naja kwenyigira mu buhingi aho kwa n'ikintu kirungi munonga twabasima munonga twabashimira yebare owanyegitaho erizoba aha program y'obuhingi n'oburisa turi omuri Isingiro wa Francis Mbagaya kandi ogu n'omuhingi w'orutookye kamwe aha kakoryo akakozesa twareba no kwa rutookye wanu ureba hansi omwaro guruho omwaro nukwata amizi kandi gubinga na namwata bwino wanu yara akona kon kamwe ahakakoryo akakozesa kureba ngo urutookye turwamuteganisa kuno bateganisa bwa mizi n'ense rukura kakoma noreba gerezeho yakwata miliyoni 15 yatamwa amizi gensheke kwenda ngo gakamu yambaho umushana gw'abantu gujwa munonga urutookye rugumene rumuha ebitookye urutookye rwayine ruri ahahika 20 kandi twareba ngo buri kwezi ateresti nabayine miliyoni 6 kwa kushashora abakozi naki atoreka unasigaza miliyoni na aha account ago namagoba mbwini wano nda kwinga urutookye tandikiraho akasente karumu uriyo noreba obujurizi atogune cyo kureberaho tandika ohinga urutookye wabana nda sente oyinita karyawe omuhereza ndi Ivan Tusiime ninyende kusiyo program eji konka twine abakuteka mu sente aba Champrisa International Limited aba nibakora Hendrix Concentrate sekirungu ekyo kutabura ombyo kuriya byenkoko hamwe n'empuno baronde obakirre mu Kampala Mbara na no mu district sand hona bariyo baronde obase kugera enkoko hamwe n'empuno zo mutindo kandi tune naba Ankore Coffee Producers Cooperative Union abari kushangwa omurikabo heshema abakugita abahinji bona abo mwani kwenda ngo bashohoze omwana gw'omutindo kandi bagaruka baguza omukatare akensiyona kambende zo kurara kurungi turebane urwa kabiri orukwija mwebare TV West nehinda obuhinji n'oburisa bw'abantu bukwicubwaho Ankore Coffee Producers Limited hamwe na Champrisa International Limited.